Belai no kutung koktwma kasai phaikha, sound box volume kwbang khaimano kitingwi bwta okra bai bwtharjakha buphayung. Patimung Sunamura bwkhasteni Twiwandal Donmura amchaio. Lai thanai horo Sunamura bwkhaste South Twiwandal Donmura amchaio Tiprasa bai Tiprasa kok bangwi bulaiwi butharjakmani koktwma kasai phaikha. Koktwmao saimankha buma khoroksani bwsa khoroknwi Bijoy Debbarma tei Amitabh Bachchan Debbarma. Takhuk khoroknwini bisingo sound box ni volume bari rwmano kitingwi kok bango. Bwta okra Bijoy Debbarma bini nogo sound box bai rwchapmung khwnai tongmani, phiya a jorao sound box ni volume aswkno kwbang, kok sawi bo khwna laya wnglaijak. Ulo buphayung Amitabh Bachchan Debbarma bwta okra Bijoy Debbarma no box volume sound no komi rwdi hwnwi sao, phiyaba a kok sama baino khoroknwi takhukni bisingo chengo walaimung, aboni yagulo yakbo tisa laikha. Abo bai simi thakyaku paithago bwta okra Bijoy Debbarma joliwi nokni da kubuk tubui tanwi butharo buphayung Amitabh Bachchan Debbarma no. Patima thaini kharjak bwta okra Bijoy Debbarma. গতকাল ঘটনাটা? বড় ভাই ছোট ভাইরে কাটতে বলছে। ঘটনাটা হয়েছে, মানে, বক্স শোনার লাগা, বক্সটা, মানে, সাউন্ড ভলিউমটা, মানে, বাড়িয়ে শুনতে আছে। এরপর হ্যাঁ, ছোট ভাই, হ্যাঁ, আমার বড় ভাই আর কি, হ্যাঁ, হ্যাঁ, কইতে আছে তার বড় ভাইরে, হ্যাঁ, গানটা একটু সাউন্ড কমাইতো। হ্যাঁ। তো হ্যাঁ, বড় ভাই আবার সাউন্ড বাড়াইতে আছে। আচ্ছা। এরপর আবার তার মধ্যে, মানে, তর্কাতর্কি হয়েছে, আমি গান শোনার, গান সাউন্ড ভলিউম বাড়িয়ে শুনলে তুমি গাই লই না, এখন তুমি সাউন্ড বাড়িয়ে আমি কি গাই লইছি, এরকম কইয়া তারা তর্কাতর্কি হয়েছে। মানে বক্সটা লাগাইছিল কি বড় ভাই? বড় ভাই বক্সটা লাগাইছে। আর ছোট ভাই কইছে সাউন্ডটা কমান লাগিয়া? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এরপরে এডি লইয়া তর্ক বিতর্ক হইছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ, শেষ পর্যন্ত মানে হাতাহাতি। কি দিয়া কোপ দিছে এরে? দা দিয়া। দা দিয়া? হ্যাঁ। বড় ভাই দিছে? হ্যাঁ। হ্যাঁ, বড় ভাইয়ের নাম কিতা? বিজয় দেববর্মা। বিজয় দেববর্মা। আচ্ছা, আচ্ছা। হ্যাঁ কি জাগাত মারা গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর বড় ভাইয়ের বউ? বড় ভাইয়ের বউ। বড় ভাইয়ের বউ, আর ছোট ভাইয়ের বউ যে বিজয় দেববর্মার, হ্যাঁ, বউ তো বলে ইনজুর্ড হয়েছে। হ্যাঁ, কই আছে এখন? না, না, বিজয় দেববর্মা না। অমিতাভ বচ্চন বউটা। অমিতাভ বচ্চন দেববর্মার বউ। হ্যাঁ। কই আছে এখন? এখন GB hospital. GB hospital, হ্যাঁ। কোন জায়গার ভিতরে আঘাত করছে, হ্যাঁ? কারে? এই যে অমিতাভ বচ্চনের শরীরের কোন কোন জায়গাতে আঘাত করছে বিজয় দেববর্মা? এনে একটা, হ্যাঁ, আর এই এনে একটা। এটা কি টাকুল দিয়া করছিল? হ্যাঁ? টাকুল না দাও দিয়া? দা দিয়া। দা দিয়া। এটা কি নেশা করতে আসতো নি এই সময়? না, না। মানে বড় ভাই মানে কোনো নেশা মানে নাই আর কি, মানে কোনো নেশা করে না হ্যাঁ। তার মানে সুস্থ মাথা আসলো? Oh, susto ase. Borok je ama akon samani, samani ta, hwnkhe mane hukbar gan khnanani hinwi sao ta, hwnkhe borok gan khnamani hinwi boni bwta tannai bwta ta, hwnkhe bo sound bari rwkha ta, hwnkhe volume no kisa komi rwdi hinwi biphiya wngkha ta, hwnkhe biphiya wngmani bwta khlai aro sound bari rwkha ta, hwnkhe aro swkang bo borok mane kutuk laio. Mane nwng gan khnakha hwnkhe sound torkha hwnkhe bo kutugwio. Hwnkhe sound torphuru khe nwng twmani kutuk hai nw ta hwnkhe borok bo dino miya phuru ta bo kutukha tma na tma khna phuru le nwng sound toro hwnkhe ta nwng khna phuru le bahai khe sound tor hai hwnkha ta hwnkhe haini nai tokhurwi mane gin kala khe nai ang tokhurwi paina phaikha haini sao ta hwnkhe bo tokhurwi paikha hwnkhe do tokhurwi maile. Torkha hwnkhe tanna bunai hairo nw ta bo to. Hwnkhe bo thangwi tokhurwi rikha ta. Bujo thwinai? Tokhurwi mane o Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan tokhurwi paikha ta. Tokhurwi nai. Tarpore tma khaikha borok bulai lai khani sao ta. Just borok samani gotona ta to saimanya. Borok bulai lai nai. Litak tai rogo mane sepkani sao ta hwnkhe bo yogani chaitokha hwnkhe bo yago wari rikhani sao. Yago warmani yagulo bo mane mai mui songnai no da twlangwi da twi nai. Kuburan phaikha ta. Kuburan phaikha hwnkhe boni bihik, thinani bihik, ato phaikha hwnkhe boni yago pura thwi chakha ta. Tongo ano photo tongo, tanjakmani pura photo tongo. Je thinai se phaikha thwikha? Hwnkhe or pore bo je bihik khe last laikha ta, hwnkhe bwsaino taibo kubur khangkhe imtwi hai nakha do. Hwnkhe bo bwra bwtwi hwnkhe aro phunukha kubur khangkhe imtwi hai jaga o se nangwi. Mane bo guri jaga ni thwi thangkha ta. Jaga no? Jaga no. Mai khe. Bihik le? Bihik khe bo to pit lai kha, tei si pura tanjakha hwnkhe. O mane hake ato khai mankha. Hwnkhe bihik no khe miya pura ang horono Twiwandal twlangkha, Twiwandal ni phainai Melaghor rok phaikha, Melaghor ni GB o twlangkha ta. Thwinaini bumung tma? Thwinaini bumung Amitabh Bachchan, Mata Debbarma. Tanani bumung khe Bijoy Debbarma. Bijoy Debbarma tano. Biphiya khe bwta? Tanai khe bwta. Bwta tano biphiya no? Biphiya no. Hasteni lukurokno khulumkha tei lamsogo. Synod Foundation English Medium School ni 2025-26 bisini kwtal admission eba borti ni form 3rd February ni simi rwjagwi tongkha. Tei o kwtal admission bwskangni 18 March ni simi chengjaknai. Oboni bagwi selection test wngnai 15 February 2025. Aboni bagwi joto rwngswrwngnairokno jotono dati dati khe phaiwi admission form nanani bagwi rwngrokni yakni bwkhaktwi sa kaisa saklaimung rijakha. Aboni yagulo kwcham readmission wngnai 24th March tei class, regular class chengnai 8 April ni simi. Rangmari komni bisingono o rwngnogo rwng swrwngnaini bagwi sep mannai. Phaidi admission na phaidi, jotonono hambai, khulumkha.